Shalom bala apai-apai. Aku ka nyadaka kitai iya nya pelandai ujan telesang serimbai enggau ari apai. Pesan nuju apai. Apai apa didi papa aba. Nuan nama ka enggau ti enda sebaka tang mensia ti ke sebaka. Taja nuan jarang begulai enda baka indai. Taja penyayau nuan enda berupai. Taja penyiru nuan baka ke nadai. Tang apai, nuan meh mensia iya ti pemadu nelap ba dunya. Maya nganu, nuan nadai mayuh leka. Maya ringat, nuan enda berupai nyida. Maya pedis, nuan enda kala sebana. Maya suntuk sendat nuan enda nyanda. Aku dibesai ukai ngena pengeraja. Aku diberi makai ukai ngena pengaya. Tang apai, aku dianu enggau jaku ti siru. Aku diajar enggau penuh penyinu. Aku dilalau enggau semampai ditiu. Aku diasi ngambi ke mereti. Apai, aku nemu taja kitai jarang begulai. Tang ukai reti nuan enda sayau ke kami sida indai. Laban nuan kereja bekeredai ngiga pemakai. Laban nuan nemu pegila kami dani lalu nanya indai. Nama lawa kitai sehari tu? Aku ka begunaka duit kena meli perengka keresa indai. Minta ampun apai, maya nya suba aku enda nemu pemedis nuan ngidupka kami apai. Tang apai diatu kitai jarang begulai ketegal pengawa ngiga pemakai. Nyau enda berasai aku mega megai tanggungjawap tauka pengawa baka nuan suba ke dikangauka anak apai. Diatu baru aku ngasai baka ni nyadi apai. Bisi maya pedis maya meda anak berasai nyamai. Tang apai, enda ka bangat pedis baka nuan kelia. Tegal bisi mimit anak pemandai, asil ari pemintar nuan suba ngambika aku nyamai. Terima kasih apai. Semina siti sampi ku, minta Tuhan meruan nyaga ngemata, minta pengerai semampai nyeretai belama. Minta bala anak nuan sinu sereta bebasa. Minta bala uchu nuan ingat lalu ngemana. Selamat Hari Apai ngagai ke iya kala. Benung enggau iya ke deka nyadi apai. Sama besampi ngagai apai iya ke udah nadai enda enggau begulai. Layu lesi ke batang mandai. Aku Apai ti betuaika Kristus. Selamat Hari Apai. Lalu Tuhan merekatka semua apai-apai. Salam menyadi dalam Kristus. Ditu aku ka macha ke kitai Bup Kudus diambi ari Josua bagi 24 ayat 15. Enti kita enggai betuaika Tuhan, putuska runding kita sehari tu. Ni Petara ke dikarapka kita, sekalika nya Petara disembah aki ini kita di menua Mestomia dulu menya, tauka Petara orang Amoro ba menua ti endur kita diau diatu. Nyadi aku empu enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan siku aja. Tu jaku Tuhan. Shalom menyadi dalam Kristus. Ditu aku ngambi kesempatan meri selamat Hari Apai kitai ngagai kitai ke sehari tu lalu ngagai semua kaban gerija Saint Mary di Kuala Lumpur ari kami sebilik kirum salam. Salam. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Uh, sehari tu ya hari apai bagi kitai apai kitai nyambut hari apai kitai ngingat ka hari apai ya. Jadi ngena ka hari apai tu aku uh, bisi message untuk hari apai baka ke pagi tu ya. Jadi sebedau nya aram kitai uh, besampi. Apai kami di serega, kami nyerahka uhh pengidup kami semua apai ba dunya tu uhh ba jari nuan awakka kami semua apai mai family kami betuaika nuan siku aja. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Ya. Uhh message hari apai kitai sehari tu iya nya betuaika Tuhan Yahweh. Kitai iya nya Yesus Kristus ti diambi ari surat uhh sorry ti diambi ari bup Joshua bab 24 ayat 15 ti munyi tu. Enti kita enggai nyembah Tuhan, pilih sehari tu ni bagi petara ti deka dipetuaika kita. Nemu ke nya, Petara ti udah disembahka aki ini kitai di menua Mesopotamia, tauka Petara orang Amor ke bempu menua ti alai kita diau diatu. Tang, aku enggau semua kami sebilik deka betuaika Tuhan. Menyadi background, uhh perlu kitai nemu background. Bup Joshua tu petun konteks iya, iya nya tu bab penudi pengujung sebedau Joshua mati. Lalu ba ayat uhh ba bab tu ba ari bab 23 iya ngangau semua ketuai orang Israel iya bejaku ketuai ngagai ketuai orang Israel. Lalu iya nusuika tentang cherita tentang orang Israel ti udah keluar ari menua Egypt ti dibai Tuhan ya ti ba ayat ba bab 24 alai Joshua madah tentang nama utai ti nyadi ngagai orang Israel. Ya, dalam sida ti bejalai ari dalam sida ti dibai Tuhan keluar ari menua Egypt. Iya madah uhh uhh ari pun iya kelia iya nya iya nya Abrah iya ngambi Abraham ari apai Abraham Terah ngan Nahor ura ari sungai Epitri uhh Eupetris Euphrates okay Euphrates. Alai dia Apai Nahor, apai sorry apai Abraham Nahor iya nya orang ti nyembah engkeramba. Lalu ari menua nya Tuhan milih Abraham. Abraham milih Abraham lalu mekah mai Abraham meri Abraham anak nengah perjanjian iya enggau. Tuhan enggau Abraham iya meri anak Ishak. Lebah nya Jak pajak Ishak Jakob nya alai lalu peturun Jakob Israel. Lalu lepas nya orang Israel peturun Jakob masuk ngagai Ejip di di ulun dau dia. Lalu dia sida uhh tu uhh sida iya uhh mayuh ti nyembah gerambak orang Ejip menua orang Ejip Meto Mesopotamia. Ya. Dia nyembah geram orang geramba nyembah Baal orang dia. Ya. Lalu Tuhan ngena Moses mai orang Israel keluar ari menua Ejip. Lalu Tuhan ngereja ti luar biasa ngagai orang Ejip. Lalu mai ngagai Tanah Perjanjian disambung Joshua ba Sungai Jeriko. Lalu masuk ngagai menua eh, menua Kanaan. Iya nya Israel ke meh diatu dah. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus nya background iya sejarah iya. Nah, apa ti terjadi dalam tu iya nya Joshua sebedau iya mati ke iya madah ngagai iya sebedau iya ninggalka uhh uhh mati utai ti pemadu besai dipadah ngagai Joshua iya nya tentang sejarah utai ti nyadi dalam pengidup orang Israel. Nya alai ba ayat 15 ya, ba ayat 15 tu Joshua ngasuh orang milih. Ya. Ngasuh orang milih, orang Israel milih. Enti kita dah meda cerita aki ini kitai kelia, alai Tuhan ti bekereja, Tuhan ti nyelamatka sida ya, aki ini kitai keluar ari menua Ejip. Apakah Petara ti ka disembah kita? Apakah kita deka menyembah Petara aki indi ti disembah kita sida di Mesopotamia? Nama Petara ti disembah sida din? Sida iya nyembah engkeramba Petara Baal ti disembah orang Ejip. Petara Baal tu mah petara ti alai sida iya sacrifice anak nyadika korban tauka nyadika simah ko kitai Iban nyadika simah kena nyembah Tuhan. Lalu sida iya nyembah Tuhan ti nadai berkuasa. Ya nadai berkuasa ti ulih ngelepaska orang Israel ari tangap dosa. Ngelepaska orang Ejip ari tangap dosa. Tuhan ti enda berkuasa ngelawan Yahweh ti mai ti ngasuh Moses mai orang Ejip keluar. Adakah nya Petara ti kena sembah kita? Ko Moses. Eh sorry tu ko uh, Joshua. Tauka Orang Amor, tanah ti enda ka endur kitai diau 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 diatu iya nya Israel dia tanah uhh menua Amor apakah kita deka nyembah petara dia. Petara iya nya dewa pridi uhh dewa matahari dewa angin macam macam dewa ti disembah orang ba Amor dia. Apakah kita deka milih aki ini ti tersembah aki ini kita ba ba uhh petara Baal atau tauka petara orang Amor dewa-dewa bagi aku ku Moses. Tang aku ku Moses eh sorry tang aku ku Jos Joshua aku enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan, betuaika Tuhan Yahweh ti mai orang Israel keluar ari menua Ejip. Nah, penyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dalam kitai ti ngintu apai sebagai apai. Ya, itu apai. Kitai bisi mega pilihan sebagai apai bisi pilihan. Apakah pilihan uh, tu pilihan ti ngena bagi bagi kitai? Pertama, apakah kitai deka nitihka Petara aki ini kitai kelia sebedau nemu Tuhan Yesus ti betuaika burung, betuaika jelu, bepetaraka uhh keling, betaraka uhh burung, sengkalang burung. Apakah kitai deka Betuai ke nya ti kitai iti disembah aki ini kitai ti ber ti belia uhh bekebau ti miring bunuh babi. Bunuh manuk ti ngebau. Adakah kitai deka nitihka nya? Tauka zaman diatu pengarap ti baru selepas orang Kristian. Pengarap ti baru kitai ti diau di dunya tu ke diatu. Iya nya Petara ti enda dikelala ti disebut orang Allah Allah ti enda kelala ti enda temu sapa iya. Ti nadai bukti kasih iya. Petara ti ulih dikumbaika baka Petara uhh Amor. Petara Amor uhh orang Amor nya Petara uhh Pridi. Mega mega Petara ke diatu ti disembah orang bisi pengarap ti nyembah Petara ti kanji. Ya ku nyebut kanji ya. Jadi Petara ti kanji. Ya. Bini ulih mayuh anya petara ti kanji. Ya. Jadi adakah kitai ngiga petara ti baka tu? Titih kitai. Nah, kitai sebagai apai iya nya ketu Joshua sebagai ketuai orang Israel mai orang milih Tuhan. Joshua madah aku milih Tuhan ti ngelepaska. orang Israel, iya nya Yahweh. Lalu kitai sebagai apai, apakah kitai deka milih? Apakah pilihan kitai? Petara aki ini kitai, Petara ke diatu, iaitu Petara ti enda dikelala tu, Petara ti uhh uhh nadai sik peace itu, uhh nadai sik pemaik, nadai pengelikun. Bagi aku, bagi nuan, aku milih Tuhan iya nya Yesus Kristus sebagai Tuhan enggau Juruselamat. Sebagai apai, tu meh utai ti patut dikereja kitai. Mai ruang bilik kitai, ruang bilik kitai nya meh ketu kitai ketuai dalam ruang bilik mai bala kitai nyembah Tuhan Yesus Kristus. Yahweh ti disembah Yakub, Jisak, Abraham, Ishak, Jakub ti mati ba atas kayu regang ke kitai ti udah nebus kitai ari dosa. Ti udah ngelepaska kitai, lalu Iya angkat idup baru alai kitai bulih pengidup ti baru. Kitai diadaka baru. Kitai ukai agi hidup dalam dosa, tang kitai hidup dalam kekudusan Tuhan. Taja pun kitai enda kudus dia diatu, tang kitai semampai kudus deka bekudus laban kitai semampai bisi kaul enggau Tuhan ti idup, bisi kaul enggau Tuhan ti kudus, bisi kaul enggau Tuhan ti bermulia. Nya alai kitai deka semampai kudus, kudus sampailah penatai Yesus kedua kali. Ya, selamat hari apai ngagai semua kitai apai. Lalu aku deka mai lagu uhh aba ngagai kitai uhh ke sehari tu ya ngena kitai uhh uhh ngintu hari apai. Aku deka mai lagu siti lagu ngagai kitai iya nya aram kitai sama belagu kena kitai ngintu hari apai. Lagu ayah dalam versi Iban aba. Dini alai. Aku ka ngiga. Aku nyabak kediri. Atiku semampai ka betemu. Ngagai nuan Abang. Aku belagu. Ngagai. Betemu. Taja ai mata ba kuyuku. Aba dinga meh aku tak betemu taja semina. Dalam mimpi. Peda meh hari betukar. Tang enda semana suba datai meh aku deka betemu. Ngagai nuan Aba aku belagu. Ngagai aba ke sayau aku deka belagu taja ai mata ba kuyuku. Ba dinga meh aku deka betemu taja semina dalam mimpi. Ya, selamat Hari Apai ngagai semua kitai. Awakka kitai bisi ati ti deka semampai betemu enggau Apai kitai ba serega. Secara kaul kitai enggau Apai kitai ba serega, kitai deka belagu muji ke nama Iya. Ya, selamat Hari Apai ngagai semua bala kitai. Salam bala menyadi dalam Yesus Kristus. Pengasih ngagai Tuhan enggau kitai lama meh. Aku bengkap saksi uhh sekumbang kena positif covid 19 uhh meh hari gawai satu bulan. Uhh berubuh meh nya uhh danjung 31 hari bulan okay main Serdang register pukul 10 malam. Kadang ku kritikal masa nya. Meh register hari 10, 10 lebih sampai pukul 4 pagi. uhh Terpaksa masuk ICU main Serdang sida iya doktor nurse Tengku Selamos uhh memulihkan ku dalam keadaan kritikal lalu di x-ray lalu check jantung lalu diberi steroid kana uhh laban ita menjangka bisi radang paru-paru tenaga ulih meda mantu ku main sampai 4.30 pagi sida ngasai enda ulih lalu laban ke kaban dia nadai chukup lalu danjung ida ngena ambulance. Ngagai Hospital Sungai Buloh. Nya meh sekumbang 2 3 hari, 1, 2, 3 hari bulan keadaan ku betul-betul kritikal. Jangan tan nyadi paling lemah. Enda bulih dichek mesin betunjuk ataupun berang orang ke ngechek nadai bulih diabas. Orang ari nya dichek ba kaki. Terpaksa start satu bulan ngena oksigen. Lalu doktor madah bisi pendarahan dalam paru-paru lalu darah nuan jampat beku lalu paru-paru enda ulih uhh magi oksigen dalam darah. Nya meh 3 elemen ti kritis kami ba wad red zone ti memerlukan oksigen. Tanpa oksigen nya ka kami pun akan sebenar pala lalu begeguai ngukup baru oksigen ba ba mulut enggau idung. Tinduk tang terpaksa nyingkap terpaksa push paru-paru nya bekereja ngena pemerat tubuh kitai lalu nyingkap tinduk sampai 2 3 jam. Enti ne tinduk telentang paru-paru enda ulih bagi oksigen enda ti tingkap ba iya ulih dipaksa. Macam-macam ubat da kena meh nya naka medis sa nadai utai medis nya enti nuan ka mati lemas tanggai nuan bila masa mega tersebut tapi tu lain nuan besebut tapi sebut nya nadai ulih paru-paru nadai ulih meri oksigen ngagai darah nuan lalu darah nuan jampat beku terpaksa pun begantung ka ubat kena chairka darah lalu jantung nuan letih jantung nuan lemah enda ulih bekereja ngepam darah. Nya meh uhh medis da kena penyakit covid. Besampi uhh enggau sabar mene meh ti agi besampi. Jadi keadaan lemah down kenyap nuan nadai agi. Tang terima kasih bisi bala menyadi bala kaban rayat suku juru agi ba menua uhh Sarawak din Jakarta Semenanjung bisi nyaup mantu dalam sapi dep ngering semengat laban penyakit covid. Aku ti naka ulih ngelaban orang enda ulih angkat sebenar kami ngena tampun tang aku naka ulih angkat ngelaban kami ngira. Dah nya tadi nyau ka mutus ke seput ke guai-guai belari ngambi ungkup ke oksigen ba baru baru gali tepikap enda ulih gali tentang ti tentang un meka bangkai garing-garing meka ke mutus benda nya mah pedis ne baru gali tingkap. Hari keempat nya manah agi da gaya. Dah doktor madah enda ibuh ngena oksigen. Tang pagi hari siti keadaan sesak baru. Enda gaya mega nya doktor lalu mag x-ray enggau CT scan. Keluar result CT scan sehari nya meda pemutus iya 55% paru-paru nya udah rosak. Radang paru-paru peda dalam paru-paru darah penderang agi darah beku nya kebuah ne ulih seput meh manah. Limit ti paling manah untuk seput 95% bagi orang aja tapi nya taun ari 25 ke 30% aja baruh ari 50. Ti nya rutur berunding. Iya ubat ti patut ti ubat ke ngirup inya mahal ataupun murah tang ubat ti ulih ti ngam enggau tubuh kitai enggau antibody enggau immune system kitai. Ti ku meh enti nuan bisi 3 package kencing manis. Kolesterol dalam darah tinggi enggau tekanan darah tinggi pedis chukup pedis. Peluang untuk sembuh nya tipis tapi ku bersyukur sepiak-sepiak aku bala lalu bisi tiga pakej nya walaupun ida dah lama ku tiga hari ngagai ngaga oksigen tiba-tiba down baru. Enda nemu ke ni nasib sida iya da keluar ari wad nya sama da gerai tauka masuk wad ICU kritikal ti memerlukan mesin ti lebih untuk luang bernapas. Tuhan mendisiplin Tuhan ngajar nya ti dasai ku ba hospital. Dalam keadaan paling down dalam keadaan bleak. Nadai harap kan ku Ayan kan 23% ja tubuh nuan nerima oksigen. Ni jalai idup. Chek mesin engka betelunjuk engka telunjuk kena ngechek denyut dan nadi nuan. Nadai ulih mesin enda nemu aja nadai receive. Chek beberang. Pam tekanan darah nadai juga nyalai ba pergelangan kaki nya. Dia aku beserah Tuhan, Tuhan deka nang nyadi tubuh sebab nyawa aku tu agi aku deka nang aku dah nadai daya agi ba sampi Tuhan. Semua ti ke sampi aku. Baka kena disabut nuan. Tang Tuhan bicara enggau aku. Tuhan ngajar aku meda orang sepiak-sepiak aku lebih ke merinsa ari aku. Lebih ke tusah ari aku. Tuhan ngajar aku dalam keadaan nuan beredan, dalam keadaan nuan merinsa, mega keadaan daya, nuan lah ngerempung bala menyadi nuan, kaban belayan nuan, suku juru nuan. Ba menua Sarawak, ba Jakarta, Indonesia, ba Semenanjung, begempuru, beserakup dalam sampi nguasaika menua nya lebih manah. Tuhan enggau tetap nyadi. Nuan wang bala menyadi nuan bekereja ba sida ari dalam penyeman, ari dalam umpan, ari dalam belula. Enggau bala sida Reverend John Sembiling, Reverend Evan Sebiak enggau bala kaban belayan enggau nyadi member gereja ke bukai beserakup sida iya besukung dalam sampi ke nuan sampi ke kita sebilik. Nya ti tekadas. Enti udah nya ditu ari mutus ke keadaan pun. Hari ke tujuh, hari ke enam ke tujuh dah mah enda berapa ujan. Nyadi nya utai ti dipelajar ka aku, nya utai ti diasai ka aku lebuh maya kena positif covid pasal ba ICU ba hospital Sungai Buloh. Tuhan disiplin aku, Tuhan ngajar aku ba kepeneka iya ti nyadi dalam pengidup aku. Dalam keadaan nuan paling down pun ulih nuan ngereja pengawa ti ngerindu senang ngasai ke nuan aku. Nya ti kedeka tuan nya ti dibadas ti dipeda aku lebuh kena covid positif covid 19 baka nama Tuhan terus dikemesai ka dalam nama Jesus Kristus Tuhan Yesus aku. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, maka mulia pia ditu datai belama iya. Amin. Shalom, selamat pagi ngagai semua apai-apai. Aku Minso anak Tamin meri selamat hari apai ngagai semua apai-apai ti nyadika ketuai dalam ruang bilik. Kelebih agi ngagai bala apai-apai ari raban Gereja Saint Mary Kuala Lumpur enggau bala raban apai-apai ba Gereja Iban Mentakab Anglican Centre. Kitai semua apai-apai sama meri puji ngagai Apai kitai ti serega. Iya nya Yahweh, Tuan kitai ti udah nyadika pun pengidup enggau ruang bilik kitai ba dunya tu. Arapka kitai semua apai-apai terus tegap dalam ruang bilik ti betuaika Kristus. Selamat Hari Apai, aku enggau nuan apai ti betuaika Kristus. Tuhan merekatka kitai semua. Hai Shalom, selamat pagi semua apai-apai. Aku Philip anak Michel meri selamat Hari Apai ngagai semua apai-apai terutama raban gerija Saint Mary Kuala Lumpur. Arap kitai selalu tegap dalam Kristus. Selamat Hari Apai, aku Apai ti betuai ke Kristus. Tuhan memberkati semua. Pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru. Tetes air mata yang kau tabur dituai bahagia. Tak dapat ku balas cintamu ayahku. Takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku. Pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru. Tetes air mata yang kau tabur dituai bahagia. Di dalam doamu kau sebut namaku. Di dalam harapmu kau sebut namaku. Di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat ku balas cintamu ayahku. Takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Hormat. tuamu Agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku. Pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku.